Sea goot, et es goot to hieren, woo Gott en Mana schaufen deit. Un ekj well han, daut wie sellen vondoag weeten, daut wan wie von aundre hieren doonen, daut Jeschicht, waut Gott en an jedonen haft, de Oabeit es mäajlich en ons. Un wie wellen ons opmoakjen, daut en jieda eena von ons haft eene Story. Wäa von ons jleewen, wie haben eene Story, waut sea groff es, un woo wie daut kjennen een Encouragement sennen fa aundre. Nu, wie haben aule eene Story, un diene Jeschicht es butajeweenlich. Daut es goot. Un soo woa wie dee metdeelen met eenaunda, wan wie uk toop sitten opp dän Desch, bie dän Desch. En dit Thema, waut wie vondoag jewält haben, daut es een Kommentar, es Stoakj em Heim. Un wie wellen met dän Grunt aunfangen un dan woa wie wieda schaufen met twee aundre Themas. Un de Grunt fa een stoakjet Heim es de Ehe. Un ekj well hia mea romkjikjen, doa, ekj jleew, väle von junt sent befriet. Un doa sent soone, waut hia sent, waut nich befriet sent. Oba ekj jleew, doa sent Woarheiten un Dinja, waut wie doa rutnämen kjennen, wan wie uk nich befriet sent, daut wie kjennen ons seenen, wäa wie ver Gott sent, un daut Gott kaun ons stoakjen. De Grunt von een stoakjet Heim es een stoakje Ehe. Wan du nich een stoakje Ehe hast, dan hast du nich een stoakjet Heim. Un ekj jleew, de Bibel lieet sea kloa, daut de Maun es jeroopt von Gott, om daut Heim leiden. Ekj weet, woo mie daut jeit. Un ekj hab met väle Mana jerät. Ekj weet, woo junt daut jeit. Wan ons woat jesajcht, wie sellen ons Heim leiden, daut es onse Veauntwuatlichkjeit, daut ons Heim stoakja em Harn es, stoakja em Gloowen es. Wie feelen ons daut nich wieet. Woo kaun ekj, een Maun, waut väle Fäla haft, een Maun, waut nich aules weeten deit, woo kaun ekj een Leida sennen fa mien Heim? Un wie feelen ons insecure, wie feelen ons onsecha. Woo woa wie dit kjennen doonen? Woo kjenn wie ons Heim leiden? Un ekj jleew, wan wie en eene Städ kjennen aunfangen, un ekj well dise Bootschoft woat aula fa Mana sennen, wäa befriet sent, wan wie kjennen aunfangen met onse Ehe. Onse Ehe leiden, dan woat daut eewjet leichta komen. Jesus siene latste Wieed to siene Jinja, wie finjen dee en Matäus Kapitel 28, 16 bat 20. Wie seenen dise Varschen nich soo aus Hauptvarschen fa de Ehe, oba ekj jleew, dee sent sea pausent fa dit Thema. Matäus Kapitel 28, 16 bat 20 sajcht et dit: De 11 Jinja jinjen dan no Galiläa, no dän Boajch, soo aus Jesus bestalt haud. Un aus see am sagen, kjneeden sikj ver am dol, eenje oba twiewelden. Un Jesus säd to an: Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un opp Ieed. Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieejinja un deept an en dän Nomen von dän Voda, von dän Sän un von däm Heiljen Jeist. Lieet an, om aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt, bat em Enj von de Welt. Wan wie von disem Thema denkjen, Lieejinja moaken, ekj jleew, väl to väl von ons haben en Utsecht, daut daut es de Kjoakjenoabeit, daut es de Prädja siene Oabeit, daut es de Diakon siene Oabeit. Dee, wäa en de Kjoakj deenen doonen, dee woaren aul Lieejinja moaken. Un ons Oppgow es, wie jleewen foaken bloos, daut wie wudden dee unjastetten, de Kjoakjenleida. Oba jieda eena von ons, wäa en Christus es, haft dise Oppgow. Wie sellen Menschen to Lieejinja moaken. Un wua fangt daut aun? Fangt daut aun en de Kjoakj, ooda fangt daut sestwua aun? Ekj well ons vondoag halpen Moot moaken, daut wie seenen daut, daut fangt sestwua aun aus en de Kjoakj. Wie, wäa en Christus sent, wie sellen Lieejinja moaken. Un daut fangt aun em Heim. Nich en de Kjoakj, oba em Heim. Un daut, waut Gott en ons Heim deit, brukt Gott, om de Kjoakj stoakjen. Un soo woa wie seenen, daut wie kjennen onse Heim leiden jeistlich, daut onse Kjinja un onse Fru to Lieejinja woaren. Hia es een interessauntet Dinkj, waut ekj foaken see en dise Varschen. Em 17. Varsch sajcht daut: "Un aus see am sagen, kjneeden see sikj ver am dol." De Menschen, waut doa wieren, dee sagen Jesus aun, soo aus hee es: Herr Gott. Oba daut sajcht dan, eenje oba twieweln. Un veleicht finj wie ons selfst doa vondoag. Wie twieweln, wie sent onsecha. Wie weeten nich, waut sell wie doonen. Un daut es to dee, wäa sikj secha wieren, un uk to dee, wäa sikj nich secha wieren un twieweln deeden, wäa Gott to sajen deed: "Mie es aule Jewault jejäft", un wie läsen wieda. Daut es to dee, wäa sikj secha sent, waut see doonen wellen, un uk dee, wäa sikj nich gaunz weeten, woo äa Heim un Ehe to leiden, daut Jesus sajcht: "Go un moak Jinja." Un daut meent, woo emma wie daut kjennen doonen, waut kjlien aunfangen. Un wan wie jewossen haben, waut jrata doonen, oba daut wie seenen, daut wie de Jeläajenheit haben, woo emma wie em Gloowen sent, onsen Heim to leiden. Daut es nich bloos fa de Prädjasch, daut es nich bloos fa de Diakonen, daut es fa aule Mana. Sell wie seenen, waut es veleicht een poa Wäaj de Grunt fa onsen Heim jeistlich leiden un onse Ehe jeistlich leiden? De Aunfank es de Wadajeburt. Un jie woaren denkjen, daut es eene Kjoakj, jie motten von de Seelichkjeit räden. Nä, daut es werkjlich, iernstlich de Grunt fa onsen Ehe leiden. Wan wie von een Fleesch jebuaren sent, bloos von Fleesch jebuaren sent, dan es onsen Hoat noch von Fleesch jesonnen un enjestalt. Un wan wie woaren proowen, onsen Heim un onse Ehe von Fleesch to leiden, dan woa wie niemols daut rajcht doonen. Wäajen ons Fleesch well bloos emma fa sikj selfst strieden. Ons Fleesch well bloos daut doonen, waut ons trafen deit. Ons fält de Wadajeburt. Waut passieet en de Wadajeburt? De Bibel lieet ons, daut wan eene Persoon toom Gloowen komen deit, dee sikj bekjieren deit, kjemt no Jesus Christus, froacht Vejäwunk von äare Sind, daut Jesus Christus vejeft an aule de Sind. Daut tweschen de Persoon un Gott, doa steit nuscht mea tweschen. De Persoon es vejäft un dee kaun weeten, daut dee rajcht ver Gott es. Daut tweede Poat von de Radunk es dit: De Heilje Jeist kjemt un moakt de Persoon nie. Daut, waut wie metarwen, soo aus Sinda von Jeburt, nemt Gott rut un sat ons een nieen Jeist nenn, waut Jesus Christus likjen deit. Un wie wudden kjennen väle Varschen läsen en de Bibel, waut ons dit lieren deit. 2. Korinta Kapitel 5, de 17. Varsch lieet ons, wan wie en Christus sent, sent wie niee creations. Wie sent niee Menschen von Hoat. Un dit niee Mensch, waut Gott ons jäwen deit, es von wua wie sellen onsen Heim leiden. Ooda wua emma wie sent. De niee Velangen, toom Gott nofoljen, sell wie loten ons stieren, daut wie onsen Heim kjennen leiden, onse Ehe leiden. Soo, wan du hia vondoag best un du noch nich Jesus aunjenomen hast, wan du uk noch nich befriet best, jleew nich, daut du woascht kjennen dien Heim leiden, soo aus Gott daut well. Ut ons selfst kjenn wie daut nich. Ons fält Gott siene Help. Un de Aunfank von daut es, daut wie ons hanjäwen doonen. Soo, wan du vondoag noch nich hast Jesus aunjenomen, daut Evangelium es gaunz simpel. Wie wudden kjennen sajen, daut es eefach, daut es nich eefach, daut es simpel. De Bibel lieet ons, daut wie sent aule Sinda. De Bibel lieet ons uk, daut Jesus Christus kjeem to Welt 2000 Joa trigj. Hee läwd een volkomenet Läwen, daut hee kunn sien Läwen jäwen aus een Opfa fa onse Sind. Un wiels hee volkomen wia un wiels hee eewich es, kunn hee een eewjet Opfa jäwen fa aule Menschen äare Sind, fa aule Tiet. Un wan Jesus Christus opp een Kjriez stoawen deed, hee säd: "Daut es nu foadich." Un de Bibel lieet ons en Reema Kapitel 10, 9 bat 13: Wäa emma dit aunnämen deit em Gloowen, woat seelich. Dee kjennen daut weeten, dee sellen daut weeten. Un wäa emma en Jesus Christus es, es jerat. Un wäa daut deit, kaun daut weeten, dee rajcht sent met Gott, un wäa daut deit, sent wada jebuaren. Dan woa wie dan äwagonen no een poa aundre Gruntlieren von de Ehe. Daut näakjste es, daut wie sent committed to onse Fru. Soo aus Will hia metdeelen deed, Gott wees am daut, hee jeef sikj auf, oba väle Dinja waut am wajchleiden deed von siene Fru un von sien Heim. Un daut es uk een Dinkj waut ekj met jekjamft hab. Wie jäwen ons bloos auf, soo aus wie ons foaken feelen doonen. Oba soo wie, hab wie ons hanjejäft, daut onse Fru es un daut dise Fru auleen. Dit meent, daut wie jäwen ons han, daut wie lieren onse Fru kjanen. Un wan Dinja schwoa woaren, wie kjleewen nich, wie jratsen nich bloos ut. Wie bliewen doa bie onse Fru. Ekj jleew, väle von ons Dietsche woaren et jelieet, daut Divorce es oajch un wie sellen onse Fru niemols divorcen. Un ekj jleew uk, daut es waut de Bibel lieren deit. Oba doa sent sea väl Mana un sent sea väl Lied, waut en daut selwje Heim läwen, oba see läwen soo een Wajch, wua see bewiesen doonen, daut jeistlich en äare Jemeenschoft see sent divorced. Daut fält, daut wie jäwen ons han, wie jäwen ons to onse Fru un daut wie ons aufjäwen doonen met äa. Een Prädja haft mol jesajcht, Menschen sajen foaken, dee faulen ut en Leew, they fall out of love. Un wiels see nich mea Leew han fa äare Fru, dan kjennen see veloten, see kjennen wajchgonen. Oba hee brukt daut Biespel von, wan een Foatich ut en Gas es, dan woat eena daut Foatich vekjeepen, wan daut nich mea schaufen deit. Daut Auntwuat, om daut Foatich wada brucken, es daut wie daut fellen daut fresch opp met Gas. Un soo es et uk met onse Ehe, daut wie ons, wan daut schwoa es un daut nich fein dreien deit, daut wie jäwen ons wada auf, om de Ehe oppbuen. De näakjste Grunt fa onsen Heim jeistlich leiden es Leew. De Bibel lieet väl von Leew. Un en daut Niee Tastament woat eene Leew jebrukt, un daut es daut Wuat Agape. Un ekj weet, hia woat väl von jerät, oba dit es eene Leew, waut nich aun Feeling henjen deit. Daut henjt sikj aun eene Entscheidunk. Een aundra Wajch to sajen, Gott haft eene Stekj Leew fa ons. Daut es nich daut Gott bloos eene Feeling haft fa siene Menschen, waut hee jemoakt haft. Hee entscheid, om de Leew bewiesen. Hee schekjt sienen eensjen Sän, nich wiels hee bloos feelen deed, hee daut wull, oba hee entscheid daut to doonen. Un doa sent Tieden, wua, jo, wie wudden sajen, ekj hab Leew fa miene Fru, oba ekj jleich dee nich. Ekj well nuscht to doonen met han, met äa. Ooda wan wie veleicht nich befriet sent, wie han Menschen en ons Läwen, wie jleichen dee nich. Oba doch, wie kjennen entscheiden, om an leewen. Soo daut wie Mana sent, waut daut schwoa doonen, un wan onse Fru schwoa es to metläwen, wie doawäajen wiesen äa Leew. 1. Petrus Kapitel 4, de 8. Varsch sajcht et dit: Äwa aules seet doano, daut nuscht june Leew eenen dän aundren stieren kaun. Wiels Leew dakjt väle Sinden too. Wie haben eene Leew han fa onse Frues, waut väle Sinden toodakjen deit. Daut näakjste es, onse Frues deenen. Wan wie wudden to Mana, von dietsche Mana räden, ekj jleew, väle von ons han ons Jedanken soo aunjestalt, ekj befried mie, soo daut ekj een Deena haud. Nich? Väle von ons, wan wie wudden denkjen, kjlien bät, daut wie wada wudden aunseenen. Ekj well mie befrieen, daut ekj eene Kjäakjsche hab, om miene Kjleeda wauschen, Äten moaken, Hus oppriemen, Kjinja oppbrinjen un soo wieda. Jesus lieet een aundren Wajch. Jesus lieet, daut wie sellen onse Ehe nich aunseenen, wie sellen onse Deenst nich aunseenen, daut waut aundre kjennen doonen fa ons. Wie sellen leewa denkjen, waut kjenn wie fa aundre doonen. Jesus lieet en Markus Kapitel 10, de fefte, vieede Varsch sajcht et dit: Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj to bedeenen to loten, oba om to deenen. Un sien Läwen to jäwen fa väle loos to kjeepen. Daut sajcht, de Menschensän kjeem nich, om sikj bedeenen to loten. Ekj jleew, Mana, wan wie wudden onse Frues deenen, daut wie wudden seenen, woo kjenn wie an halpen, väle von onse Heima, dee wudden plötzlich omdreien. Na, wie wudden soo denkjen, ekj vesto mie nich met Äten moaken. Ekj jleew, ekj weet, wie aula, daut es oppwauschen. Woa wie onse Frues halpen met oppwauschen. Woa wie Tiet nämen fa onse Kjinja, wan wie no Hus komen von de Oabeit. Un wan jie Grootelren sent, daut endat väle Dinja, oba jie kjennen de Wäaj finjen, woo jie june Frues deenen kjennen. De näakjste es Jnod. Jnod es twee Dinja. Daut es ieeschtlich, daut es een Velangen, un daut tweede es, woo wie dee Velangen uteewen. Jnod, daut es een Velangen, es een Jefaulen han äwa eene Persoon. Waut dit meenen deit, daut wan wie Jnod han fa aundre, daut meent, daut onse Jefaulen es aun an. Wie wellen daut Baste fa an. Waut jenst du diene Fru? Ooda diene Frind, wan du nich befriet best? Jenst du an daut Baste, ooda jenst du die bloos die selfst daut Baste? Wie sellen eenaundren daut Baste jennen. Un dan, Jnod es uk, wan wie eene Persoon goot sent, wan wie een Jefeel han un een Enstalen em Hoat haben, daut wie läwen dee Leew ut. Wie sent jnädich. Daut meent, daut wan onse Fru veleicht kort komen deit, wie wudden daut niemols werkjlich toostonen, fa äa veleicht nich, daut see Fäla haft, oba ekj jleew, wie weeten aule, onse Frues han Fäla. Daut wie wudden Jnod wiesen. Un ekj jleew, daut latste es, un wie seenen dit en väle Varschen, Efeesa Kapitel 5, aundre Städen en de Bibel, daut de Maun es jeroopt om de Leida em Heim sennen. Un hia, wuarom wie hia nich aunfangen deeden, wie sajen foaken, na, stoakj em Heim, daut meent, de Maun saul de Leida sennen. Ekj jleew, doa sent Grundlieren, waut ea motten sennen, ver däm, daut wie denkjen aun leiden. Wie motten ieescht seenen, daut wie sent Mana, waut Leew sellen han. Wie sellen Mana sennen, waut deenen doonen. Wie sellen Mana sennen, waut Jnod wiesen doonen. Wan daut es, wäa wie sent, nich bloos waut wie doonen, wäa wie sent, dan woat daut Leiden bäta schaufen. Jieda Heim fält een Leida. Doa es een Unjascheet tweschen een Leida un een Boss. Leida es, soo aus Jesus daut deed. Een Boss es, woo de Welt daut deit. Een Leida sajcht: Woo kaun ekj die aunspornen? Woo kaun ekj disen Heim leiden, soo daut disen Heim stoakj un jesunt es? Een Boss sajcht: Woo kaun de Heim mie nofoljen, daut mien Läwen bäta es? Wan wie seenen ons selfst aus een Leida, dan see wie, wäa wia Jesus? Na, Jesus wia soona, waut Leew jäwen deed. Hee wia leeftolich. Wäa wia Jesus? Hee wia een Leida, waut deenen deed. Hee wia een Leida, waut Jnod haud. Un hee deed aules, soo aus wie hia läsen deeden, väle loos to kjeepen. Soo ekj well ons vondoag Moot moaken, daut wie seenen, daut wie sent Leidasch em Heim. Soo, waut sent een poa Dinja, waut wie kjennen doonen, om onsen Heim jeistlich leiden, un uk besonda onse Fru? Ekj jleew, ekj woa daut uk wada oppnämen, wiels ekj jleew, väle von ons feelen ons daut nich wieet. Ekj jleew, väle von ons feelen en dise Wajch, wie weeten nich, woo wie onse Fru woaren jeistlich leiden. Un ekj finj daut foaken interessaunt, un väle von junt, waut hia sitten, sent Jeschäftsmana. Jie haben june ieejne Jeschäft, jie haben june ieejne Business, un väle von junt sent Leidasch von Jeschafta ooda jie sent unja Wieet von väle Menschen. Un jie kjennen an leiden, oba wan wie tus sent, wie feelen ons foaken soo halploos. Woo kjenn wie onse Fru jeistlich leiden? Ekj jleew, een Dinkj, waut ekj jelieet hab, es dit: een kjliena Wajch aunfangen. Un ekj well junt vondoag waut metdeelen von mie selfst, waut junt woat veleicht een kjlien bät vefieren. Un daut es dit. Ekj finj daut schwanda, tus mien Heim jeistlich leiden, aus de Kjoakj jeistlich leiden. Un ekj well daut sajen, wiels ekj weet, väle von junt finjen daut krakjt soo. Wie finjen daut schwoa, woo sell wie onse Fru jeistlich leiden? Un ekj well vondoag een poa Dinja metdeelen, waut ekj jelieet hab, wan dit uk een Kaumf es fa mie. Daut jratste Dinkj, waut wie kjennen doonen, om onse Fru leiden, es daut wie Mana sent, waut hanjejäft sent. Daut es onmäajlich, daut wie woaren onse Frues kjennen leiden, wan wie nich hanjejäft sent to Jesus. Wan wie sajen, na, dit es waut ekj well doonen, dit es waut miene Fru saul doonen, un doch ons Hoat wiet es von Christus, woo sell wie Christus nodoonen, wan wie nich soo aus Christus sent? Un ekj meen nich, daut wie Gott woaren. Ekj meen nich, daut wie perfekt sent. Ekj meen, daut wie sent Mana, waut von Hoat deemootich sent. Wie von Hoat weakj sent. Wie von Hoat selfst Jesus Christus Nofolja sent. Jesus Christus es daut mieeschte wieet to ons. Wie nämen Tiet fa ons jeistlichet Läwen. Wie woaren oppjebut en Bibel läsen. Wie woaren oppjebut en bäden. Wie woaren oppjebut met jeistliche Jemeenschoft met aundre Mana. Un von doa sent wie selfst hanjejäft. Gaunz driest jesajcht, daut es meist onmäajlich, aundre to leiden, wua wie nich selfst sent jewast. Soo, daut es de Aunfank. Un ekj weet, foaken sitt ons dit sea eefach un schwoa. Woo woa wie kjennen jeistlich selfst wausen? Ekj well vondoag ons wada Moot moaken, wie haben nich bloos een groota Boajch seenen, wua wie han wellen, oba wie wellen seenen, waut kjenn wie vondoag doonen, daut wie dolla un dolla hanjejäft sent. Un ekj jleew, een von de jratste Wäaj, woo wie kjennen hanjejäft sennen, daut wie kjennen von de Seel selfst jesunt sennen. Wiels wan wie aus Mana Spiet metdroagen doonen, aundre Dinja metdroagen doonen, Weedoag von woo wie oppjewossen sent, un aundre Dinja, woo kjenn wie dan proowen onse Fru to leiden, wan wie selfst nich Frieheit haben? Un doa es daut fein, soon Dach soo aus vondoag han, daut wie kjennen hieren von Gott un daut wie kjennen ons hanjäwen to Gott, daut hee ons frie moaken deit, waut ons trigjhoolen deit. Een Dinkj, waut wie sellen doonen, es daut wie seenen, waut jeistlich aungonen deit en ons Heim. Wie es aul mearere Joa trigj, oba doa wia eene Tiet, wua ekj un miene Fru, wie deeden aules, waut wie kunnen, onse Ehe to stoakjen. Wie bäden toop, wie deeden de Bibel toop läsen, wie vetalden von Jeistlichet, wie wieren en Gottesdeenst toop, wie deeden Ministry toop. Un doch, daut steit emma toop, daut schauft bloos nich, doa wia nich Eenichkjeit. Un wie kunnen ons nich hinjakomen, wuarom daut nich schaufen deed. Un veleicht kjenn jie metfeelen met daut. Jie proowen jun Bastet, un jie kaust seenen, diene Fru prooft äa Bastet. Daut de Jemeenschoft es, daut jie to Lenj komen doonen, daut doa Eenichkjeit es, daut daut selwje Ziel es. Un wie haben ons jeoajat äwa eenen aundren. Oba ekj jleew, doa wia noch een jratra Oaja. Doa wia een Oaja jäajen ons selfst un doa wia een Oaja, wäajen daut nich schaufen wudd. Un wie kunnen ons eenen aundren nich vestonen. Wie proowen ons selfst soo goot aus wie kunnen erkjläaren, waut wie seenen deeden, un daut feeld soo, daut stunt faust. Een Owent haud miene Fru wada waut jesajcht un ekj wia wada beleidicht. Un ekj haud waut jesajcht un see wia wada beleidicht. Un dan kjeem mie de Jedanken aun, wuarom wudd ekj beleidicht sennen äwa dit? Wuarom es miene Fru beleidicht äwa dit, es waut soon kjlienet? Un daut wia soo kloa, kjeem mie daut aun, doa wia noch eene Persoon en ons Ehe, waut doa mank spälen deed, daut wia de Fient. Doa wieren waut Jeista, waut jäajen ons schaufen deeden. Un daut es wuarom daut soo schwoa wia. Ekj un miene Fru, daut wia eens Owes, wie kjneeden ons ver Jesus un wie säden: Jesus, wie jäwen ons Ehe gaunz to die. Un en Jesus sienen Nomen, wie bräakjen jieda Kjäd, waut jäajen ons jesat es. Un wie jinjen to Bad. Un näakjstes Morjes woak wie opp un doa wia soo, doa wia de Sonn schien en onsen Hus un doa wieren kjeene Lichta aun. De Kjäden, dee wieren jebroaken. Un ekj well dit metdeelen met junt vondoag, daut doa sent Tieden, wua Soton jäajen ons Ehe schaufen deit, un doa es bloos een Rot. Daut es Jesus Christus sien stoakja un eewja Nomen, toom de Kjäden bräakjen. Un wie aus Mana, wie sellen seenen, wua sto wie aus een Heim unja Gott. Un daut wie enstonen doonen em Jebäd. Un daut wie en Jesus Christus sienen Nomen, wan doa een Fluch jäajen ons Heim es. Un wie wisten nich, wuarom dee doa wia. Oba ekj kaun junt vondoag Moot moaken, daut en Jesus Christus sienen Nomen es de eewje, jratste Krauft, waut jieda Kjäd kaun bräakjen. Un wan jie feelen, daut Soton jäajen jun Heim es, jie kjennen en Jesus Christus sienen Nomen, wiels hee Har äwa aules es, un wiels aules unja siene Feet es, jie kjennen frie sennen. June Ehe kaun frie sennen. Well wie ons aus Mana hanjäwen to Jesus Christus. Een Dinkj, waut wie kjennen doonen, om onse Fru jeistlich leiden, es daut wie bäden fa ar. Hab jie daut mol jeprooft, junt oajren äwa eene Persoon, waut jie werkjlich em Jebäd fa sent? Hab jie daut mol jeprooft? Daut schauft bloos nich sea fein. Daut jie mol wudden bäden fa june Fru, daut Gott äa säajnen wudd, daut Gott ar wudd halpen un dan daut proowen, daut jie wudden een Oaja jäajen de Fru han. Soo daut es ieescht fa ons selfst sea goot. Oba daut wie wudden bäden fa onse Fru, daut Gott wudd schaufen, daut Gott wudd Openboarunk brinjen, daut Gott wudd äa Krauft jäwen, daut see kunn de Fru sennen, waut Gott ar toropen deed. Un daut latste Dinkj es, daut wie ar unjastetten doonen. Unjastettunk en de Ehe, wie vestonen foaken bloos daut es, waut de Frues doonen fa äare Mana. Oba ekj jleew, wie aus Mana kjennen onse Frues leiden derch Unjastettunk. Sent doa Dinja, waut diene Fru ne Gow haft? Doa es kjeene Unjastettunk, waut mea wieet es, es von däm Maun. De Maun sajcht: "Ekj jleew, du kaust daut doonen. Ekj jleew, du woascht sea goot sennen en dit." Un daut meent veleicht, daut see woat en eene jewesse Wies en de Kjoakj deenen ooda en de School. Oba daut du aus de Leida von dän Heim kaust ar unjastetten en waut Gott ar toroopen deed. Daut es een Wajch, woo wie aus Mana kjennen leiden. Een Wajch es, daut wie sent von de Seel un von emotionally opp to onse Fru. Dit es schwoa fa ons. Wiels wie weeten werkjlich veleicht nich mol, woo wie feelen. Oba wie daut ons Hoat opmoaken doonen, un daut woat veleicht een bät duakjren, ooda daut veleicht een bät duakjren, wiels Mana un Frues sea veschieden sent. Oba daut wie nich bloos emma sajen, waut wie denkjen, oba daut wie uk frie sent toom sajen, woo wie ons feelen. Un dan, wan onse Frues räden von woo see sikj feelen, daut wie uk op sent, toom nich bloos een Vehältnis han, een Conversation han von waut wie denkjen. Daut wie Hoat to Hoat met onse Frues kjennen Jemeenschoft han. Ekj well uk, wan doa soone sent vondoag, waut hia sent un waut nich befriet sent, ekj well een poa Wieed met ons metdeelen. Daut ieeschte Dinkj es, waut ekj well metdeelen es, wan du nich befriet best, du best foadich soo aus een Maun. Ekj jleew, väle Mana, waut nich befriet sent, see denkjen to sikj selfst, wiels ekj nich befriet sie, dan sie ekj mau een haulwa Maun. Ooda ekj sie nich goot jenuach. En Christus sent wie vollbrocht. Wie sent foadich. Un daut durf nich, daut Mana befriet sent, daut see vollkomen sent en Christus. Jesus Christus auleen un Jesus Christus, un bloos hee auleen kaun ons de Meeninj un de Ziel un de Mission jäwen fa ons Läwen. Wan du eene Persoon hia best vondoag, wua du spazieren deist met een Mejal, un jie denkjen aun junt befrieen, denkj aun disen Rot. But dän Heim, waut jie wellen oppstalen, aun Jesus. Fangt aun, aun Jesus buen. Wacht nich, daut, bat jie 10 Joa, 15 Joa befriet sent, daut jie jeistlich aunfangen doonen, oba fangt vondoag aun. Un dan es doa, jleew ekj, een mea Dinkj, waut ekj well ons vondoag met Moot moaken. Un daut es dit. Aule von ons komen von de Famielje. Un sea väl von de Famieljes sent jebut aun de Ehe, de mieeschte von dee. Wie wellen onse Elren unjastetten em Jebäd fa äare Ehe. Wie wellen onse Elren unjastetten. Ekj denkj foaken aun, wan ekj jinja wia, doa wieren Tieden, wua wie aus Kjinja kunnen daut nich vestonen, wuarom onse Elren wada von Tus fuaren un wie Kjinja musten tus auleen sennen. See kunnen no aul de strome Restaurants foaren, see kunnen doa auleen äten, wie musten tus onse ieejne Macaroni and Cheese un Hot Dogs moaken. Wie kunnen daut nich vestonen. Oba daut wia wichtich, daut miene Elren aun Date Nights foaren deeden. Daut see kunnen äare Ehe stoakjen. Un wan wie jo met ella sent un onse Elren ella sent, an fält uk no Gott siene Krauft fa äare Ehe. Wie wellen onse Elren unjastonen un unjastetten met onse Jebäda. Soo, ekj well vondoag schluten met een poa Froagen. De ieeschte Froag es, wua steist du met Gott? Wua steist du met Jesus Christus? Best du een Nofolja, waut hanjejäft es? Dit es fa aule von ons. Sent wie hanjejäfte Nofolja? Nich bloos aun waut wie doonen, oba wäa wie sent. Un sent wie frie? Sent wie jeistlich frie? Daut sent Dinja, waut bloos Kjäden rom ons sent, waut ons trigjhoolen doonen von stoakja em Heim sennen. Ekj well junt vondoag eene Jeläajenheit jäwen, toom no väaren komen met Mana to bäden. Un wan die Tiet fälen deit, toom met wäa räden, ekj kaun well Tiet nämen fa junt. Daut jie werkjlich frie woaren. Daut jie kjennen frie sennen, toom jun Heim leiden, daut dee stoakja woaren deit. Eene Froag, waut ekj fa ons vondoag hab, es, woo kaust du diene Fru leewen, deenen un leiden? Diene Fru es doa nich fa die, du best doa fa diene Fru. Soo, waut kaust du doonen? Woo kaust du dien Hoat aundasch aunstalen, daut du diene Fru äa Deena best? Wie wellen noch schluten met een Jebäd. Jesus Christus, dankscheen fa dise scheene Tiet. Un wie haben von Will Lowen jehieet un wie woaren noch von aundre hieren, woo du perseenlich en ons schaufen deist. Gott, ekj sie dankboa vondoag fa Jesus Christus sien stoakja, eewja Nomen. Aule Dinja sent, aule Jeista, aule Harschoften sent unja Jesus Christus siene Feet. Un vondoag en Jesus Christus sien Nomen bäd ekj fa dise Mana, waut hia sent. Wan see noch nich befriet sent, ooda wan see nich mea befriet sent, Gott, ekj bäd, daut du woascht an Krauft un Leew un Jnod schenkjen. Un fa Mana, wäa hia vondoag sent, ekj bäd, Gott, daut du woascht ons nich opploden met Schult un Schäm, woo wie kort komen, oba leewa du woascht ons Licht jäwen, daut wie kjennen seenen, woo wie kjennen ons hanjäwen, daut wie bätre Mana sent tus. Gott, foaken sent wie bloos, woo wie kort komen, oba Gott, ekj bäd vondoag, du woascht ons aunspornen met Moot, woo wie kjennen mootich wieda wajch. Gott, ekj bäd vondoag, wan du rätst no Mana, waut hia sent, daut see noch faust sent en jewesse Wäaj. Gott, ekj bäd vondoag, see woaren Oabeit doonen. See woaren sikj kjennen no die hanjäwen, daut see kjennen frie sennen. Un daut du kaust an halpen, leiden en een stoakja Heim. Wie bäden aul dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wan jie woaren jo aun june schedule seenen, jie woaren seenen, daut de näakjste es table discussion and prayer. Soo, jie haben aula een table leader, waut doa sitten deit. Un daut es Tiet fa junt toom spazieren. Wie woaren bie Klock 10 fresch aunfangen. De Countdown Klock, dee woat ons wiesen, wan wie fresch aunfangen woaren. Oba nämt dise Tiet, wan jie Wauschen fälen deit ooda mea Koffe fälen deit, daut jie daut holen doonen. Un daut jie jeistlich eenordnen oppbuen doonen. Un wada, woaren Mana hia väaren sennen, wan jie no väaren wellen komen. Siet nich bleed. Moakt junt opp met Jesus Christus, daut jie kjennen de Maun sennen, waut Gott junt tooroopen deit. Gott sie Säajen.